Quay cov mus maiv mob ko xwb, kuv pub yam no. Koj tas cas zaum no tsuas muaj ib yam maiv mob nyob hauv no. Maiv mob nyob hauv. Maiv mob maiv kov. Muaj me tom qaib lawm mas. Los muab tso tag. Maiv xim no zoo kuv tas. Cov lus ces muaj cov lus kaw tag yuav zoo nyam. Tus nkawd tsuas yeej tog. Tus os, nas tub txua nyuag hlub hlub yau yau os, ib nce kwv tij yawm yij dlaab laug os, tub tsuas yawm tsuas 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 tus os, tus tub os, txug tau ib lub tsev os, txug tau lub tsev nyaj coj lug rau puas los koj os, txug tau lub tsev kuj coj lug rau puas los koj thawm xyoo os. Hnub no os, txheej yuav txheej yug, txheej yuav txheej yug, yog txheej yuav rau kuv tus os, kuv yuav rau koj tus paj no lub dlaag coj lug os. Thiab os, tus tub os, ib yim 20 nyuj no, ib yim neeg no nas tub txua nyuag hlub hlub yau yau os, ib cuab kwv tij no os. Tus hlub coj tus yau os, tus nrug tas tus lub tsev nyaj no os, yuav chej, yuav chej lug txwj, yuav chej lug laus, chej plis tub chej plis txiv, yuav chej plis hmoob chej plis zoo chej plis tsaj chej plis txiv rov qab mus nrug vaj nrug tsev nrug kuv nas tub nrug nyob os. Ntawm no yuav chej, nav paj coj nav tau, nav rag coj nav ntaaj coj lug hu qhov sib tawm tus chej qhov tus no. Tseev os, tseev nyob ntawm lub xaj no os, chej ua sib tawm mus rau tus vaj tus tsev yog yaam tij tuaj ni chej ua sib tawm mus, chej ua sib tawm mus os. Tseev nyob ntawm lub tsev no, ntsia koj mus. Tsis yog lub qaab xwb. Yus los ib qab kuv xeeb xeeb ntawm ua ntag xwb cov quas mas, yog cov kov kaav quas tag. Muaj nws ntxuaj ntxuaj yog koj los txawm sau tes tes quas na. Kuv yuav kom tus paj no, tej lub xaj no os. Chej kauv tes kauv taw chej yaj ceeb koob neeg kauv tes kauv taw chej tsis tau rov qab mus rau yaj ceeb no xaj no yam no chej tau lub vaj lub tsev coj rov qab mus. Pov tau puas los kauj coj lug nyob, ua lub pov hum coj lug pov nyias thawv nam feem nyias thawv xyoo nyob ib thaj tsam mus ib txwv. Sawv daws tuaj xeeb xeeb peb tib ob sab kuv tso peb tuaj. Kuv yuav los kov xeej ne. Tus no los puag xeej ne. Ua cas muab ua qaj koj mej tsis tau paub nyob twj ywm mas. Mej twb tsis paub tias tus qab yog ua seem twg mej nyob twj ywm mas. Ib chim li kuv ib chim, yog tsis muab vuv ib chim qaij lus sau lawm, coj qaij puab tau pw tej no. Qhuav puab cas mas. Txhom tej qaib qus qus hos. Coj lub lus thiab koj lub vaj lub tsev puas los koj lub vaj lub tsev nuav rua nrad thiab yog koj yuav ua cuab tas ib tsoom ntau pej xeem sawv dlawg paub na tuaj tus hlub yog yuav paub no mas tawm tau lawv ntawm tau qhov tso na. Ces yog muaj ib tug qaib nyiag, qaib ncuav, qaib quas, niam tsis muaj qaib nyiag. Ib cham qhov quav seb os. Txhawj li cas nim xaj nim hais tias Qaib, qaib, ua koj muab nws tso qhov twg nws nyob twg xwb. Muab cov qaib qus qus tso plhuav nws tshaj lawm, cov qaib koj nws. Nyob nim koj, mej tsis paub thov los sab los tas tom qaib, tom qaib no qha ntsog lawm no ces tseem txib qho, ho tso tom qaib no tom qaib xav xav tom qaib mam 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 no ces zoo kawg ib qho no mej tsis tau paub mej xwb muab tom qaib hais. Qaib los kuj xav nyob, pus laug los kuj xav nyob, peb kuj xav nyob ces yog no. Muaj nram qaib xeem no coj lus muaj ntxwg los li os. Muaj nram no muaj nram qab saib na. Tus koj mas nyias tshaj tshaj nrab nyias. Lauj. Txhua niaj txhua zaus mas tus qaib no yuav tsum plhawv mus ho zaum no mas tus qaib nyob nrees nrees li no mas xyov yog li cas na, yog zoo tshaj plaws los yog. Hnub no mas tus qaib no yeej txawj tsawg saum no xwb na. Hnub no tau lub tsev rau pog ces ua mov noj thiab, rau mov noj, ua tau mov ntau kawg noj thiab na. Lub tsev no 50. Zoo no tau peb tsum ne, yim tsum no ne. Tij phooj ywg tuaj coob kawg nkaus. No los los kawg tshaj plaws na, no los los tshaj plaws.